ne marago vende na indengi mwancho mo ligereria radio vuna 102.0 FM ngukwarigania semesa higa yabasaine chigosori umuruburi ugocha naye hasorekera rituko ria Jumatatu gochakira chinsa 11 chia maragoba na ine biro binde tumiranire ga korigeria ria tekira sebiti au hase weekend ngima na nemone weekend yetete ninji kukomanyia hase hangechiteka ikomichintangani ndokwanere hengoyo yensemo yabasubati nyuma tutaraswa sensemeria mamyoko togotera gochigoro toende tukune egosori ya rugby tukune egosori engo ya Liga National Super League ligi edi here ya kabere mense na bage liga nense ya Kenya igatie bintu binde bingi turacho kuna hoikato ichigo imoka hojichinze cheisiko elitomanya mange kurwa sevitibe chigosori go sevitibe ito nje korukujo Fraingongo ukwarigani kunyoranga kogendete korigerige tasenikia onambemo keredio vuna egento gyokango kunyuriga bunga gendera kutobwati gukase mitandao yonspi korwa haso mtandao YouTube nyara go share boigo toeba go subscribe ase YouTube ito ya radio vuna 1 FM setora beto kunera ebinto au buna bona chikosori to igwetu muno morobere igabo basane chikosori keretu kwa Jumatatu bona sensemo hie chikosori tigato chake kurwa sensemo ya mamnyoko weekend igaba Kenya mbako alituya sana hase chimbiro au hande mona sa mamrani agendete mense ya Colombia na mamrani agendete mense ya China asaba Kenya barekane ko imokia chibandera so ko irukense ko ibunduruki chibandera chense ya Kenya senjere ndonge totali kwebwa nonyina bo una intwe o gosekesa kukemugusi abana baito barekane to ko libya sana ande mona se chimbire chicho kumnyoka asama mranio akorekanite me yense ne ya Colombia asama mranio 2025 kwa suma kapo chiri uwena mrongebere na isano hama mranio akali marathon mense ya Colombia haba Kenya na uba rekanto kutagwara mamrania ikigima se nambe yamo cherete omo Kenya na ende tingo obwa kotebanga no mugusi Evans Mayaka kurwa sirira baleto dia gusi unyarta ko kolibia sama mrania yo se chimbero che marathon se de nambe ya maso kore chinsa ibere chiteke kumina ya mone sekondi inye chioka na kurali ko munyangongo asama mrene yo akali marathon akole kantemense ya Colombia dituko ya Jumamosi mogaso senonyina bo harakante ko imukia hobo nyangongo bwa namba ibere ningo ya muchirete homo Kenya boy go Boniface Kipulimo oyerete chinsa ibere chitakeka hikumina ya mone sekondi merongebere nei sana nebere na koiruki bandera yense ya Kenya boy goningo ya nyorete na inde heke wa ge bronze maiga yomo Kenya yo Boniface Kipulimo koira hobonya ngongo nyoranga eke wa ke golde ke machirete mo Kenya na indo mogusina gote Evans Mayaka chingaki eke wa ige Diamond ke machirete mo Kenya boy go oirugete bandera yense ya Kenya sukara chinsa ibere chiteke komine nyene teka neche sekondi meno sekondi komine sana isato mo Kenya boy go Ronald Kiprotich igo nambe ya mabaka nambe isa sama mrenyo akali marathon ya sensema ya basacha igo ya bachireta ba Kenya boka igentokere anda ke koleto mosa so kona boy mo ko cha sense ya Kenya anemona simbere cho chama minyokonga neba ense ya Kenya ke kasene gotagwara simbere chama minyoko ingana poto ko gendra ko kolibia sama mrania yo boy kama mrania ra kole kanite me yense ya China sensemo he chimbero au chingaki se chimbero chia gose sensemo ya basubati sama mranio Miami Grand Slam Track nigo homo Kenya Agnes Chepet haibe kerete omo uko chilinge chimilioni 12 nuguta kianda aigamega yoko bugama mranio mwako iga yo mwaka wechiri ubena mongebere naisano Miami Grand Slam Track ime yense ya USA aigamega yogo kora na mbeye mo se amamrania yo ye chimbero ose chimbero che chimita chiribuisano na boigo gokora na mbaisa tosa mamranio ye chimita chiribuisato omo Kenya yo ni kagendete ko kolibia higatia ba Kenya ba okina bono na ndi babwate ke yo kuminyoka anemono hasor kongo ruense ya Kenya baga sene ko kolibia kegima sama mranio hakole kaneta Miami Grand Slam Track asema ya ba subate sama mrania long distance habanto gosaba abamyaki batata batangana sama mrania simbere chimita chiribuisato nigo nambe maya mocherete omo mnyakura sense Ethiopia arete
meshasha oyirite chinsa isano na isato nechi gose oyirite chitagika isano na isato chisekonde 22 nukuta isano na ibere chingaki Medina Eisa korwa sense boigo ya Ethiopia airete chinsa isano na isato chitagika 22 na isato nechi sekondi isano na isato nakoba namba ibere chingaki boigo abakenya muna nakomanyi omosubati Agnes Chepet akorete namba isato asukura chinsa isano na isato nechi sekondi 22 na isato na boigo chisekondi 14 chioka ase abuguliti bandera yense ya Kenya. Samamiranio ya ensemo ya mains igose mains half marathon se ensemo ne yabasacha na boigo yabasubati asesemo yabasacha chemise Kipukerui korwa sense ya Kenya nigo airete etagekeyemo nechi microsecond 50 nako ibuki bandera yense ya Kenya nako gwekegwa kigold na mabire kamochera omo Uganda Samuel Fitui oyerete etagekeyemo sekonde monechi tageke 22 chingaki namba isatu boigo ya moche tomo Kenya Joshua Kithuku oyerete tagekeyemo sekonde yemo nechi microsecond 24 asesemo yabasubati namba monigo ya moche irete Esther Chemtai kurwa sense ya Kenya oyerete tagekeyemo chisekondi isano isato nukuta isano ose isano ibere chingaki namba ibere boigo ya moche irete tomo Kenya Rensi Ikogo oyerete tagekeyemo chisekondi kianda nechitageka ose nechi microsekondi inye chingaki namba isato ya moche irete Hana kurwa sense ya Buganda oyerete tagekeyemo chitageka kianda ose chisekondi kianda nukuta inye isato boigo samamiranie chimbera chechi mita isano na isato haigabono mete no abakenya tutarigoti kumaiga na nemono abagusi samamiranie yechimbero chechi mita isano na isato asensemo yabasubati botambe muno momaete nga kuigwete nga ngorugusi gose nkuru Kenya se chimbero chechi mita chiribisano na isato ensemo yabasubati aboko manyango ngomosubati Mary Mora negati abantu bako kolibuya kabisa samamiranie yo sabweta mamirania Miami Grand Slam Track akorekante mense ya USA hase chimbero chechi mita chimisano na isato asa korte namba yemo aso koireta gekeyemo chisekondi 50 na kianda nukuta isano eyemo Nikki Inns inigo ajita seribaga liakabere kurwa sense ya USA aso koireta gekeyemo chisekondi 50 na kianda nukuta isano na ibere isano chingaki omosubati airu kurwa sense ya Ethiopia airete tagekeyemo chisekondi 50 na kianda nuguta isano na isato inye nakoba gosina gukora libaga liya gatatu togotigana nayo yensemo yokomyoka omwancho motegereri goso mwancho murigereri radio vuna 102.0 FM mugande tutubate so mutandao o YouTube na nagote mo robero sembeo na basaine chiko sote nche ngongo Geoffrey no mo robero gochera kali tukole Jumatatu otakera gose gochakera chinsa ikomine mocha maragoba aseto ko urigeri ali akorekanire e weekend ngima asensemo ye chikosoli na nemono nagotainga agato kuna chikosoli chonsi pi bono tokoswase egosori ne ya rugby nigo timu yense ya Kenya ya Shujaa Sevens ya kuletiwe chitrayosi ikomine sana nebere se komine na ibere se yali kumyakanense ya USA asama menio ya HP7 series promotion gose relegation playoffs chakole kantenga ime yomocho Los Angeles seno nyina beti mwe ya Shujaa siyarekane wika sebirengo bya matoka bwango iga kubatekana no gotakoli byasa ama meranio au hainegati ya lio mwancho mo digerio radio vuna 102.0 FM ogende tutubate so mutandao TikTok na bwo mutandao lio o YouTube to the live o nomero bali wo chakeri tukolia Jumatatu o chakera chinsa ikomine mochia maragoba boigo tokirana se hama mnyako kidogo omo Kenya bwense omo mnyako bwense ya Kenya Ferdinand Omanyala ama no mosubati Mary Mora niko ba rachiko yeraige ko sigeti miense ya Kenya asama merenio ya World Relay Championship rachiko kolekana ime yense ya China gochakera chitariki 10 motenyiga ogatano oiga chitariki 10 omwako yaiga omogosari Omanyala ni garaji kumnyaka chimbero chia chimita emyemo hasesema ya basubati chinga kimo subati Mary Mora arache
kogendera koro kibunyango bwaye asimbero chimita chimisano na isato asensemo yabasubati omwanjo morigeri tingana ndengo nyolinge radio vuna 102.0 FM yende kutobwati gukonya mbano korigeria so mtandao YouTube egenda gokoragio kana go subscribe onyare go share link yikira banta bange nabo igoto bagotige comment yawo gabo nabo igo like elito nyare gosuka so bugamo weekend na manga kole kanita sengo yo yabasubati se hege kombe nekia FKF Women's Cup asensemo yabasubati asentune tangania mamerene yo na nyorete omonto gosogosira kurwa se company ne ya pet power munenjera ya moyo kwene kibuna abana basubati hanne mono imense ya Kenya boy gombali gotigara maiga ase abi mino bya gosalite gwa bwigoro nkorengia se kemino nekyo timu ne ya Marine Queens nigo yakule tigwe chigol sato ase bosa ne timu ya Citex Bucks asensemo ya basubati chinga kie timu ya Turkana Ravens yakule tigwe chigol sana ese to ne timu ya Ulinzi Starlets negati ye mino bribya nyo se chigol se benya chigol chinyinge kabisa seke minekia wasalete gwa bwigoro nyorenga ene tunda ye timu ikomine emeronge tatu na isato echi cheri getibena sama mrani yo mwako igaja FKF Women's Cup ama mrani hawo chachireta timu chonse pichi chireri kya sama mrani yo mwako ye igane dronja koleka nto mwali bwe wikelia se bono chitimu meronge tatu na ibere chare kumena ne weekend iga heli kuligia bantu wose chitimu ikomine sana amachira chikwenda sentunda yo kosokania ye chitimu chiri komine sana amachira chingia bone timu ne ya Red Sea nigo yakuletwe chigoli nyenye asebosa ne timu ya Milena Queens chinga kie timu ya Eldoret Falcons yabwada na makari yoko tanyosania kolende ga ikulie timu ne ya FC 105 nini fam chigoli sato aseyemo sentunda ye penalty to kwanda somo timu kidogo ngore na tole elito chikoligeria mange na alia kolekanete ase chiligi ao Yes, mega yo motimo como ancho morigel na ndetiga ngwaligani somoro bile igabo basane chiko sari ngoro ko Geoffrey ngongo tokore naga bono ase chiteke china wata ingo bichintangani to akune de binto bono tokoska na gosoye mase mo ase digi ya National Super League
ligi ya kabere mense ya Kenya iga mangina rakorekana ase boiga se ligi ya National Super League bwango iga eklabu kia Moroni Youth ke kosa ase ligi ya National Super League jere ligi ya kabere mense ya Kenya Kenya orogwa kwa kurase ke mbegete tengo yensenki magia FIFA aiga mega eklabu ekyo kia Moroni Youth woikigwa bene kurwase ligi ya National Super League na gotutocha se ligi ya kabere mense ya Kenya jere ligi ya FKF Division 1 ngubatekana no gotoka na mamocho yoko banga machibwa sekemene kyo kia National Super League gento andake kia irete club kia Moroni Youth go kyo kurwase ligi ya National Super League na kurwase ligi ya FKF Premier League bono ogo ikiwa kwa Moroni Youth talintuna tangani timu ase ligi ya nense ya Kenya gose ase ligi ya National Super League gotoka na mochange bunayo ege kore kia bwango iga nkore ngine klabu kia Mathare United egia tokete na mocho yoko banga machibwa se ligi ya nense ya Kenya ege tokerete timu yewe ikiwa cha se ligi ya National Super League kore ndo mweli oye nkere nito gocha se klabu gose gocha se ligi ya FKF Premier League waigo matuka mega ntoro je klabu ne gia Zo Youth keka ikiwa kurwa se ligi ya National Super League gocha se ligi ya Division 2 ege ntanda ke boigo kia rekanige ko kia regade ko se kia berege ko ni kwa sama to kabwango iga me ligi yense ya Kenya na boigo ntwa roche aba ko sori au hoba ko igwatra ni ase hebi ko lebyo ko banga machibu ase ligi yense ya Kenya igatia bo no mo goalkeeper o boni go ko se club ya Kakamega Homeboys o ko se club ya Tusker matuka maiga agacha ko se club ne gia Kenya Police ne kia mo bwato kabwango iga nyuma tara so ase club ne gia Kakamega Homeboys mo seri Patrick Matasi chingumanchi alengo una na tokete kusaka rekana se kenge sekete video ga wakali goli yoko banga machibu yeke menoke ligi nense ya Kenya bintanda kekirete regote ni wasama tuko emerengo kianda kolinde mega ya yeke ombe goseke Cameroon ya tukuterita regote ni gokuwa ne kembe tene tengo yemense ya Kenya se kia mweto bosuri boko soria ase minobe ligi nense gose kwenda no ko sori kwa yengo yokolenda se obwango iga ntorara club kerika Kakamega Homeboys sige komobeka getio mogosoro yo Patrick Matasi ka kosori ase club ekiaye ne bamega yoko beku ensemo andake bintu bikoira okobanga kwa machibu me ligi gose mengo yense ya Kenya ebianda kebera ndense sane birengo bingo yense ya Kenya egente ketanga ninga yoko yarabuna ebirabu ebinge ase ligi nense ya Kenya gose enko yemense ya Kenya tirigwa kanabia inegati ebintu ngagerete biko segeta abagosori me yense ya Kenya na nemona chitimo okobanga machibu ye ebimina no imense egento ngolenginga kegase ne kole mariengo ye ito kerage bono gotigara se ligi ya National Super League waswase klabu ne kia Michael Olunga Football Academy omoigeria we club ekio monene Lodi wa home nigo abode tokurwa seke menoki ikendi chinga ke timu yo ya minyoka ne timu ya MCF na kanyaru wechi gol satu asebere okobora kwa eko mogosari gose ku moigeri wa home nigo kogocha maiga yomo omo egeria antenera wechi goalkeeper se club ekio Gadi Kawudo ko ba egati ya baigeri bare ko gose gati ya moigeri oternete kimeno ki weekend iga so bubu wechi gol satu asebere na kolengana no ebi gose kolengana ne bibi no botuki bwe mekorwa se club ekio kia Michael Olunga Football Academy omwegeria monene bwa club ekio Lodi wa home niga sogete kurwa se club ekio ne kia Michael Olunga Football Academy atamanyetie club ekio obotene we club ekio seno nyena bo hegente igia tigre club ekia mofa geta gose asa gesinyenga ngaikira chikuru sio mwege ndora chikwera chingo bachuko egeria club ekio chinga ki no nyena bo club ekio kika saine gosikera kane ko bia semino bietre sebi no bia bostoliti winko lengia se ligue National Super League yere ligi ya kabere mense ya Kenya kero toko tikaro rase ikende iga emino ombia gosoliti wechinga ki timu ya Kisumu All Stars ya All Stars ya ikurite timu ya Nzoia Sugar chigol satu aseyamo na re timu ya Sam West Prakiputs ya yeku gose ya kule tuwe chigol libera aseyamo mne timu ya Epis Pometa timu ya Epis Pometa negatia timu chiga sene ko kolibia sana se ligi ne ya National Super League aso ikera boni gegwatete namba ibere maiga ye ligi yo ya National Super League kwa tansi kabisa chinga ke timu ya Nairobi United ya teneti kwa manyi nganda ke ko ke alianza le timu ya Nairobi United batete bakali tangania one timu ya Epis Pomete batete bakali akabere sebono chiga sene komunikanikira gena timu ya Epis Pomete negative timu nkolengia se ligi ya National Super League chibwata abeti hoteli ya bange sana
naende ngorenginga asero chibono na saga ya nande ase season igocha nkagirete negati timu chirachi kwena chiralibaga ase eligene yense ya Kenya ya FKF Premier League kubwatekana no mukyo baise kobe kumukya o season igocha na utras kubanyore ligi ya FKF Premier League ase kimeno kende kego seritiwe timu ni ya Vihiga United nigo yanyor tobo buyo buororo chinga kibale kumyakane timu ya Mombasa United chinga kibai kurte chigolisa to sebosa timu ya darajani gogo ekaitwire timu ya SS Asad timu ya SS Asad yareka ni gutura chinga kichingo ngwane mona se ligi ya National Super League etali SS Asad ilitwa maete matoka mega ya kairesha bana chinga kichingo chinga kibale kumyakane se ligi ya National Super League kolende timu ya SS Asad yaberege gwetere mechande menge igati yabono kubwatoka gosekwena na chigukofa gotekena semino awase ligi ya National Super League igentonda kendo jenga obo moyo kwetimu ya SS Asad kopera se ligi ya National Super League around ena kongusana wiki ko cha se ligi ya FKF Division 1 unenjere mewo chikwebanga buyani ko yakule tuwe chigoli isano na ibera sayemo ne timu ya darajani gogo timu ya darajani gogo negati timu chibwata bagosoria bakena inde babwate ebiegwa kigima babiri bakosoria ngoyo yense ya Kenya sekimeno kende timu ya Rwanda Villa ningo ya ikuli timu ya Mombasa Stars chigoli bera sabase timu ya Mombasa Stars negatipo ikoye timu chiko rwanera ko tigara se ligi ya National Super League maiga ye timu ya SS Asad dingo rengene timu chikasene ko rwanera nsa alia munenjere yameyo kweneke buna gwe rusi chiri kurwaso o ikikura se ligi ya National Super League ngorenge babwata chinse mino bitigarte ne binge na ba ko rwanera ba rusi orro na ndi batigara se ligi ya National Super League timu ya MCF egakuliwa chigoli bere ya sisato ne timu ya Michael Olunga Football Academy ose mofa iyo ne timu ikosirwa no mogosoriwe komosaga ni timu yense ya Kenya Michael Olunga timu ya Kibera Black Stars ekayengere timu ya Nairobi United igolema sebose timu ya Nairobi United ne bage kora ligi ya National Super League omweli oje nkolenginga se dabie yo mocho Nairobi timu hiyo ya Nairobi United nyanyarite kukanywa makali na andake obobwiwe timu ya APS Bomet mbware tomo esa kaso kiyeliansa lechi point hegati timu echibere chigase ne kurwanira libagali waswase ligi nense ya Kenya na nemono koboli bunyango wa National Super League asensemo ya basacha no mweli pike minokia wasaitu kwa bwego timu ya 3K FC ni go yanyo to bwego chigoli bera semo chinga kiba kunyangania mne timu ya Migori Youth ne bane timu ya Migori Youth ne rotera twaranga kingi ya ligi ya National Super League ekolenganiwa na matuko amaega ase ligi yo ne ya National Super League ainegati yali mwancho mo ligereli radio vuno 102.0 FM akolekanta se ligi ya National Super League na gendete go kolekana se ligi ya National Super League ikinago tayo ko korekio kano go subscribe na inyora ko tobugati ase mitandao yonsi ya radio vuno 102.0 FM igentoko koraga subscribe oshe link yo like na bogote comment ya onsabu tonyale go suka motwe watikana na hiyo ligi ya National Super League katika bonto so official ya ligi ya nense ya Kenya ya FKF Premier League kende ligi ya National go se ligi ya FKF Premier League ya rekane go twara minana ebinene kegima twara kimeno kia go sali tukule Jumamosi kimeno kia ngeke kyo mongusa kegima kimeno gatie timu ya Tusker hamone timu ya FC Leopards wa igonto bate kimene kenene kia timu ya Shabana bare kumene timu ya Gor Mahia Buikoro negati mino binde binge bya wasal tuwa liga yo ya FKF Premier League chinga kibono eligi yega sene ko iromo so haina yake na ndega sene ko musa pati hotelia gose aba ligeria bange ase liga yo bono maenga yemino ko sal weekend iga timu ne ya Police nigo egende tekora ligi yense ya Kenya ne chipointe merongo etano na isana wikaraboni timu ya Kenya Police nyara ligi ya FKF Premier League senga kientambe ikarae senga kientambe gatika berega igange chiki bere chetire timu ya Tusker gacheka yofate ke gaso igorogali kolende timu ya Tusker nigo yasinyetu gosenigo yasinyetu kuliko bunyangongo lakini kolengana bogo ikaraboniga timu ligi ya Kenya nigo yarekane gutwara mungusaina yake kolengana buna ligi igo ikaraboniga tokonyara gotebani ngo koire ligi gekogera toise gotabase bino bitano bietire gose binano bitana kama bietre se elige yo ya FKF Premier League chiti muchi akoli biane chide chilitoka gire tenga chikoli bia chabe chiko tenenigwa oise koli mne mina bya wasali weekend timu ne ya Tusker nigo ya gwata na makali
gose nigo yabwate ribagari giaria kwetu gutawika asomo choko obwelike nense ya Kenya ase chikibere chetire ase kemino kia ikendi erietete yakurĩtwo nĩ timu ya Mathare United chigori bera ase yemo eririo kana riabwate ribagari ogotira koru namba ibere na egendere kora obonyango bwa ligi nense ya Kenya na ndakeise kobe kosero ase timu ya Gor Mahia ni timu ya Kenya Police na bege timu ya Shabana gochikobogori obonyango obo mwaka oyiga korende timu iyo ya Tusker nigo yatukuteri bagaria bene ikanyara okonto ne timu ya Mathare United chigori bera ase yemo ekeminanda kekirite timu ya Tusker gotigara ribagaria kabere boigo ase ikende yete nigo yabetereti kumakari ogotanyosera ne timu ya FC Leopards neba koirua gose neba mega ikimine kuru makari negati mino ebinene kegima biare kochirata chitimu amo ibere chitimu chinene imense ya Kenya igo ikimine kuru makari tari gento ke arenge gose gento kyo kumya mono korende nekimine nekene ngore konyara batabanga oyongo bugari gosota kubuga lakini ngore nginga hoikira boni getimu ya Tusker negendete gwetera chinga kichingo mwane mono gikurie ni mino ya gosoiri nige kare gotuta chipoint gotuta guoka na ndako gosemeri kwa boko ligyo banyango bu makoyega ni gwanda ke korachi gwaka amasa kumekubatekana nenchera bagosoiri semino bire bietire aseke mino kende etimu ne ya Gor Mahia nabo igoro nero nyanya artiko eteni timu ya Shabana iya bere gigotwara recording ya hane mona semino bitana kemo bietire gose bitano bietire nyuma toreke weekend ige timu ya Shabana nigo yabwete byonsi toise gotabanga etimu gose toise gotabanga onye ndi omunyango obo ligue nense ya Kenya are kwegwa obunyangongo ase ligue ne yense ya Kenya bagotumeke mineno bitana kemo bietire etimu ya Shabana nigo yari gochokora ko omunyango obo ligue ne yense ya Kenya ya FKF Premier League yekolengani gobuna nigebwete bimineno bitano igakonte kimineke mogyoka na ndikimino kia bwigoro ya konte ne timu ne ya Gor Mahia ne kimino kia ngeke ne kigima na ende ngware konyara gotabanga gosengware konyara gotanga timu yengo pwero sete ko boye kore kolengani gobuna timu ya Shabana ya bere kwa chitimu chinyinge ase ligi yense ya Kenya chinga kijinkongo ane mono kero ko sabari go cha sorongo rwa gusira kini ntoro cha bwigoro litangani etimu ya Gor Mahia ge kurusi point chance sata segeti kia Gusii Stadium igo ya kurte timu ne ya Shabana etimu ya Gor Mahia ka konte gori ya masebosa ne kurusi point chance sato korende korengane kimino kia bwigoro etimu chance nchoro getingo ye birengo bwigoro na ene chitimu chingo ngutu konyara gotabanga etimu ego sinigo yeturakine gori ya mo ase timu ya Shabana korenginga na magoso makega korekanete korende etimu ya Shabana ne chikorena sinjere cha echobubwi ne timu ya Gor Mahia korengano koligeri kwane enchere kocha na bera pase kwegero bunyango bwaje bwe ligue ne yense ya Kenya ya FKF Premier League timetinga hayo mwancho mo ligeri korengano koligeri kwa unga rochinge timu ya Gor Mahia ne nyare kwegero bunyango bwaje akortio Oasis ne korengani umuna gwikira bwani gebwa chi point emerongo etano na ibere chi point soto choka maega ye timu ne ya Kenya Police bwatete libagari tangani nechi point emerongo etano na isano etimu ya Tusker no regatigabu nechi point emerongo etano na ibere gwikira bwani timu ya Gor Mahia ibino bya wasaligu ne ibino emerongo ibere na kianda gwikira bwani ne bwate libagari okwegera obunyango bwaye ekolengani gwabuna ibino egasene ko wasalia nengo yaya nigereje birengo byeigoro aina gati yali yakorekanete ase ligue ne yense ya Kenya ya FKF Premier League ase ikendi yeiga nande ngorenginga elige yo nigo erachie kogendra gotwaro munso kegima tokwanda somo timo kidogo tokweranaga ndachikoligeria nara ya se kambi ye timu ya Rising Stars ya Rising Stars ose timu yense iyo mopira kwengo ya basabalensi ya Cameroon gebere asensemo ya bamura nabo igo ninchiko kore chize chesco ngoire goikari me yense ya Bongereza toso imense ya Faransa toso imense ya Italia nabo igense ya Hispania tomanya nara liaga Andre Torro anemona senko yo nkoro kwa Geoffrey Ngongo moro bena yora sembe ona basaine chigosoli
Yes, naendo mwanchu murigeti kana ende nkwarigania sentunde yengaete keneke ngesekyo moelio. Toko chukokoro murobelio igoito wabasaine chikosori ime ya Radio Vuna 102.0 FM. Murobelio kole tuwa sore na inchengongo Geoffrey kile tukole Jumatatu kochakera chinsa 11 chia Maragoba. Niko toko tuwalense ya moyo kokwana chikosori haya atekire weekend ngima. Naende onyambono gocha nagotenga twakunire kurwa sensemo yo mupira wa Banyaroka. Twakuna maminyoko ligi ya National Super League twakole ligi ya NNC ya Kenya na bono ntete ngoso ya sekambi ye timu yense ya Kenya ya timu ya Racing Stars timu ya Bago Silverense ya Cameron Gebere maiga yoko ruwa imense ya Kenya se kagechi kiangesa tochietire kochiari mense ya Misri somo choma neno Cairo kochiwikirana sama miranio ya orogongorwa Afrika ya Bago Silverense ya Cameron Gebere ama miranio ya Afcon agonyorwa gosakonyoro gosira kurwa se company ya maguta ya Total Energies timu yense ya Kenya niko yabegetwa serombe ne ya ba ya wate timu yense ya Nigeria igatwara ense ya Morocco ense na Nigeria Tunisia oikiraboni ngamega ya mamera niko chakabe na chitarike berongebere na isano na ibere chama chomotenyoka no mwako yiga niko bone timu yense ya Kenya ya gosere minobera sama merania yo ya Afcon ya Bago Silverense ya Cameron Gebere se goikeraboni ga etimu yotera nyora bobuya se kemino kende gionse se minobere ya gosoire ekemino kya begetangani nigo ya gosete amone timu yense ya Morocco itukuria la misi eikeria ase timu yense ya Kenya ye ikorito chugorisa to asebere ne bamega yogo chaka kora mapema se ya rekanete konyonse asiteka cha mapema korende timu yote cheti konyoro kubwa woko gendere bobugwe kemina nekyo asomwerio ya koritu gosia kuritu chugorisa to sebere na bwigoro chinsa ekemino gya wasartu chinsa cha Maragoba chinsa cha komina ibere ika timu yense ya Kenya njera niteketi na ende kotemba koligia egesio kiabo na ende egesio kiabo na ende gya tumirete nyasi mega ye timu yense ne ya Tunisia kurumega na koye kongonta chigorisa to ase mone ba mega ye timu yense ya Kenya kutangana konyonsia ase chita kachia genge ta ya emeronge tato na isa nebere wetra somo sere Lorenzo Kota yo nyonse tie egoli ntangani timu yense ya Kenya inga timu yense ya Kenya Racing Stars ya berege koru egotangana kofun konyonsia ase bimene biga bia Afcon ngandete mense ya Kenya ikose mense ya Misri korende aba meri baite timu yense ya Tunisia nigo yarute mege kai konda chigorisa to asibere baige timu yense ya Morocco abaringa banyango bo mwaka yo bo omwaka bweri bwe yamachimiki ana na mengo kya nesa ne tano nebere niko baruete mega na kai konda timu yense ya Kenya Racing Stars ikora uno mwegeri Salim Babu gakonyornere gakokonya no mwegeri Anthony Aulia obako yegeri timu yense ya Kenya nigo ba tore chinga kichingo ne bamega yogo tolire irabuna waigera na kwabo asama meneo ya Afcon yo mwako yiga nsema ya basa Valencia Cameron Gebere mbali ko gendo go chikuikira na bose ko ndingo toletera balinga matunda maya ko ndego ikira boni genjere binto bire matumaini ta ko bo ko ikira boni ge kimino batikira tine kamo anda ke baise go chabuna bachiko sa netimiense ya Nigeria inkorengi ikira boni ga ya go sere kimine kamo hibwata je point isa to mega yuko ikuliti miense ya Tunisia niko bono timiense ya Kenya ya Racing Stars tikalite kimine kamo gyoka era chiko bikana bya netimiense ya Nigeria ko korenga nimnense ya Nigeria negative timu chirichibwate go sechibege to mokia sana so kinebye go bya go salia bake na ende ngorengi nga etimu yense ya Kenya tego chiko kolibya se kimine ne kige korenga ni kwabuna onye yasinyiru konyorobo bya se timu mune ya Morocco ne ya Tunisia timu ya Nigeria negative timu chinkongu asoro gongo sasa mamene yo oikira boni gano isikolige timu yense ya Nigeria nega bantu babike to mokia sana so kwene kibunangu sirabale bya go bya go salia bake na ende ngorengi nga baka bachiko twachinga kichingongo anne mono chinga kitura chikumena na barabwo na igongo lengi nga esabali timu yense ya Kenya ya Racing Stars wikirana sama miranio ya gosiko chiko koli bya sama mirania yo ngolengi nga aereira se entunda ye chirombe erombe ya ba asaba bikire na wata ine timu yense ya Morocco ya Tunisia mone timu yense ya Nigeria asaba no wikira boni ge timu ye ya Racing Stars tikalteke meneka magyoka elinyare go enyare go kole meno bierombe esera cheko sera netimiense ya Nigeria inegati yali mwancho moligereria agasene ko ganda imense ya Misri hasomo chorio Cairo chinga kitimense ya Kenya ya genda ile ko kolibo basa mamene yugo setara chaka bya sama mamene ya semino bere bietre ya itru bino byonse
na ndo chingo gosemeri gwe timu iyo gochega gotigarase amamenane iyo ngo gotoka no nyang'ake kekora gwatumire nyasi tokorwa bu ndete ngwere bono baka maiko sechinse cheisiko togosoime ye liga nense ya Bongereza ase ikende yetete eminano ombia gosertwa se liga nense ya Bongereza ya EPL toro chitimu au chigo kongontwa ne chine chikonyoro bobwi ngorenginga chitimu chinyinge ane mono mne timu ya Arsenal ase goikera boniga ase liga nense ya Bongereza yabeire gosua kidogo gose gotwara emisukosuka ase bimina byao ya gosairi naende oise kuri goikera boniga temetinga gosenekere yesanikire na eligi ya Chile naende bono mbagwatari bakario kose kombe ke UEFA Champions League ase season yegocha kende gyonsingisa kwa bakachi timu isano chintangana ase liga nense ya Bongereza chikonyori bakaria benerio goswa ase ligi gose kosera sama mene UEFA Champions League tabo ase timu ya Arsenal goikera boniga gwatete namba 2 ngorenginge yesanikire no koserio kuna gose okogoserio konyora bagase kombe ke UEFA Champions League temetinga nakine bintu bikwirira chitimu echigota kori buya etimu ya Manchester United yero botambe season yetera bachira bu yagoikera boni gwise koriga libina inseyo poegeri bwa ya Ruben Amorim gesaso imekrambi ye club ya Manchester United ase mino bi liga nense ya Bongereza obeire katernete mino emerongo ebere nabine goikera boniga niga bwete mino vitano na kemo akagenda makali vitano na kemo akontu mino 15 na gosaga kontu bibimina no 10 na bibere ase ligi NNense ya Bongereza ogoitukwa ekwa bwigoro ne timu ne ya Nottingham Forest ngwarenge tokyo ko gosegente kogani sibare nige timu eyo ya basaga netekerage timu ya Manchester United goseka bamenya kuige kanyoro bwechi golisa to senye aseka minoke ligi nense ya Bongereza ngento yati timu ya Manchester United aseli bagari 15 nsalia na boni gango lenginga timu ya Manchester United babatange begetelisa se kombe ke Europa League ainegati yali batio telibe ligi gosebe timu ya Manchester United bagokwana kolengana na barabo ose kolengana inche timu ya Manchester United ya tora chinga kichingo ngwane mona se season ye iga gotigana na ye timu ya Chelsea nigo yakonta banyangongo nande mashabiki ya Chelsea aro kanitego yake kubakirage mega yobo bibu abuyigoro bwejigolisa to hase yamo oita abanyangongo be liga nense ya Bongereza timu ya Liverpool bagotebanga elige yaga komento mino bitato timu ya Liverpool bakora liko babanyangongo pi kekogeranga engo yababire bakosalia kese babu banyangongo amaenene ngojere yense abuyigoro marago be timu ya Chelsea nya kontetesa seketiki abugange timu ya Brentford ya Liverpool chigolisa to hase yamo chinga kipo igo chitimu muna ya Newcastle United ya betereti makali yoko yonsa ni golia mase megento ke Yesu kumetoweka namba 4 nako genda kurwana liba kali yoko liga kombe ke UEFA Champions gose ko ligi bagase kombe ke UEFA Champions League boigo club nekia Manchester City boigo kanyaro bobibwe chibo sebo bobibwe golia mase busali kule Juma chinga kibale kobeka na bia timu ya Wolverhampton Wanderers nero ikagenda ko ligi liba bagase kombe ke UEFA Champions League season ikocha igate timu chinde chigasene kweliga libaga nabo igose kolinga timu isano chintangani timu ya Liverpool Arsenal timu ne ya Manchester City timu ya Newcastle timu ya Chelsea boigo timu mune ya Aston Villa Nottingham Forest no chire chigasene kurwana libaga kirage kolige kombe ose kolige libaga se kombe ke UEFA Champions League kuwatra ninga chipua terete namba isano na isano ne mokobwatania ne chipointe merongo 5 nomo Ukiraboni ligi ya nse ya Bongereza nige gasene koira omungusaine yake kolende timu jitia chire kurwa se ligi ya nse ya Bongereza chinga kitika timu no bike oikomo helio timu ne ya Leicester City timu ya Southampton na bige timu ya Ipswich tiro chiche igire kurwa se ligi ya nse ya Bongereza na tika chikende nsali chitembe buyana chichikwira na gocha se ligi ya nse ya Bongereza negati ali agende to kolekana se ligi ya nse ya Bongereza to kurwa bo to saime yense ya bo Italia omogosori Marcus Thuram omuburu wense ya bo Faransa oyiro mosaga nibwo monne bwe timu ne ya Inter Milan nigo ali no kwegene una nachiko kwenye timu ya Inter Milan chinga kira chie ko yaliga ninga timu ne ya Barcelona kurwa sense ya bo Hispania setunde ya kabere kombe ke UEFA Champions League anda kasa no kwegene buna timu yo nachiko era go ikase finali ya kabere inse ya seasoni osase seasoni zisato chetre aye kiase finali ya kabere kombe ke UEFA Champions League chinga kibera chiko bikana bia timu yo ya Barcelona
omogosori Makasturam negati abagosori banyoste chigori chingi ekigima ase entune ndang'ani ye egekombe kia UEFA Champions League ase semifinali ikeria chinga kibatarete gochimia abo Hispania ase babeterereti kumakari yekonyonsa chigori sato ase sato ne timu ya Barcelona kerenka bone ikeiga ningo barachikuyariganinka etimu ya Barcelona ase gatigia San Siro ase boigo babegete soso gochikwene kibuna ngonyara bali baga ase finali yegekombe kia UEFA Champions League ase ntunda ya kabere insi ya season isato boigo ase kimeno kende timu ya Arsenal ne abamaega yogo kurigo weekend timetinga babegete liso lakini kolengano kuligeri kwana ase kimeno kia bagosorete weekend abagosori babegete tinko lengina abagosori babona mbaye mugosege kosigeri kia begetangani tokuri mno mugosori Thomas Partey no arenge Declan Rice Bukayo Osaka Odegaard gati abagosori banda abange kolende ogoitu kwapo timaitinga no gokira bebangete kemino keiga kige tunda ya kabere ya kombe ke UEFA Champions League ase semifinali chinga kibara chiko tara gochimia abo Faransa enyorubuna eikeria eta etimu ya PSG kare yakoresa bali gochemense ya Bongereza nigo yanyora chipointi sato nabo igekoria mokuru ase etimu ya Arsenal chinga kibata to chesegeti ya Fra Emirates na endengo lenginga oko chiko yali ne timu ya Arsenal se egeti kiabo gianka gia apaka de Princess mense ya bo Faransa timaitinga Arsenal ne chekenyale boli onye yakuletwe eikendi amone timu ya FC Bournemouth PSG onye gachake karusi point Jones ne chenyare gotenenia obosaga ni timu ya PSG ase ekeminokie eikendi ne timu ya PSG gochikiyale timu ya Arsenal omosaga ni timu ya PSG Ousmane Dembele chingumanjironga nabwatoro gomana enkolenginga egentanda keresi kubikosa bali timu ya Arsenal moyo gukwene chali bagase finali ya kombe ke UEFA Champions League lakini kolenga na nje timu ya PSG ni timu bwate egekosi gekomu na nene timu ya rekani gutora munguse ekosi dengo yebirengo bigorasa matuka bwango iga na ndengo lenginga enere entunda yaye onyete koira tikali olinta Milani ile kombe ke UEFA Champions League ekorense koligelinga bono eikene to kwente kumanya bantu wachikosi finali mbarabi na ngolenginga egati timu chiakeire kokokegima chiko chikobole munyango boma ko yega osibwe season yega ya UEFA Champions League etimu ya PSG ne timu yabo nande ko chikoliga kombe ke UEFA Champions League sentunde ntangane ase umugane bwe club ekyo na bwego etimu ya Arsenal ne begete elisa so koliga kombe ke UEFA Champions League sentunde ntangani lakini ngolenginga okokontu kwabo kwegolea mase busane timu ya Paris Saint-Germain na segeti abo gianga gia Fra Emirates negati ebinto gose negati yebitango birabeke timu ya Arsenal asabe keima ugotanyora egakombe ke UEFA Champions League nabo igase chinguma chukura na konia abagosolia ebirabo au mikoro mimerereta abagosolia au amate chinga ki baro kiringo yebirengo beigoro igati birabu biribyo kiringo yebigose okogani gukora abagosolia ngamone club garkia Manchester United ngeganetie obokoliri bwomo sagani we timu yense ya Cameroon oyo ko seri club ya Brentford omogoseri Brian Mbeumo naboigo ekilabu negia Manchester City kirokire kanga yakonyore omogosoria wigetiga tipe klabu gia Nottingham Forest umweruense ya Bongereza omogosori Morgan Gibbs White kurase klabu gia Nottingham Forest igati ya bogosori banda abange kolende omogosori Alexander Arnold umweruense ya Bongereza okase klabu kia Liverpool niga bekira rabu naere omwele bwesisoni ngosokale kurase klabu kia Liverpool na gosime yensi ya Hispania se klabu kia Real Madrid na bogi klabu kia Real Madrid ni okiro kire ganga yo como nyora goseko nyora bokoli bo mogosoria ebwebegi bwe klabu kia Arsenal muburuense ya bo Faransa mogosori William Saliba egatia bo sebanda bange na bogi mogosori Rodrigo nigo ene kiri chiko nigo orogeti ganga yo gosokura se klabu kia Real Madrid cosa se liga nense ya bo Hispania Arsenal nyina be club kia Arsenal kioro kirega ngaya ko nyara bokole buo mogosori ye ini gatia bogosori bali ba kose chinguma chicho kona konia bogosori aseligene yense ya Bongereza ngolenginga goikiraga timbu gatikende odatika gokorro muro berito bwito kupwa lialera bwo basane chigosori o nomuro benaba te gocha kali tukole Jumatatu ochakira chinsa 11 ase tugodwalense yemo gose chinsa gosite kemeronge nene isana weekend se yemo tugokwanira chigosori alia tekres chigosori kuruchinsemo au ngolenginga oikera lero gaiga no ngobutero moro bilito kelio kwa kabene nchengo Geoffrey ase o koletero moro bile iga bene nendo orape ka koletero moro bile kera Jumatatu kulende
ngore na bali bonsi asibali bane kibuna homuro birengo ikira nole muna sense moye kamera Daktari Joseph Nyagaka negatia bantu bane kibuna ngo murobere ngo guchirora senjerere ngikirano egati ya bantu banda bange togwaterana asenjere yemo yogo koredero murobere wikira butigante benga kwa eri tumira nditu kure Jumatate ikigocha tinse 11 cha marago batokwanira amange korende kyo karagioka no kugenda go subscribe na kutupata se mitandao yetu yonse pia Radio Vuna 102.0 FM nche kongoro kwa Geoffrey Ngongo.